Yebantu asihlalani phansi ke sanhlanu phansi yobathu masikhe sithetheni le kaSigwaba. Masike singeneni kule kaSigwaba. Imani before nihlale phansi kaloku sana bantase. Enzani lanto yenziwayo followishani. Sanuba njalo. Sanuba unfair. Sanuba unfair umuntu athi gyurugudu nihlale ezitulweni ningafollowishanga. Followishani kaloku bantase. Mamelani ke asikho kulonto. Mamelani uthini uSigwaba. Uthi uSigwaba yena apha ekuzeni kusakhe ngokunamhlanje. Ya, uthi xesha ulikhumbula kahle ibipha ngo-3 ekseni. Yava, andimazi ke uSigwaba nobe behleli okanye belele. But uthi yena kungena i-call. Tyulugudu. Yava, xa eyibamba le call kuthiwa hey, xa uba ufonelwa ngabantu abasendlini phaa kuye because uthi yena bengekho sendlini. Hence ndingayazi nobe belele okanye behleli ngo-3. Yava, uthi tyulugudu i-call. Ibisithi call hey kukufike abantu apha endlini kuthe sa amapolisa apha endlini kuvalwe ngepolisa emnyango apha endlini khawuleza ufika hey waqonda na hey makathathise because kaloku umlo ufamous ezindabeni kuthethwa ngaye wabeqonda ish mandikhawuleze ndileqise pha otherwise sana uzawufika la honorable member unxiba iskipa esipink hayi nyani thaleqisa yepha uthi xa efika ke ngoku phaa kuye endlini ufika hanyani kuthiwe nqwadalala kuvalwe nyani ngepolisa emnyango uthi ufike enqwadalala amapolisa wonke ku-ZN Mntasi KwaZulu Natal amapolisa wonke alapha abe esithi amapolisa emhlonitshwa hayi asizelanga into ibitheni sicela nje ukuthatha abantwana ubafake erumini ebucala bangayiboni yonke lento sizawuyenza siyacela mhlonitshwa nomamakho uzama umbeka bucala uthi kumamakhe naye bepha mamakhe akaphilanga nakakuhle shem uthi bathi hayi mbeke bucala mhlonitshwa uthi hanyani yasotwa out yonke lonto uthi after yonke lonto isotwe out kwathiwa hayi ke size ngalo anaphepha apha bemfuna ukuthi phepha besithiwa size ngalo mcimbi babe besibembonisa warrant kuthiwa iwarrant yakhona 6 pages tata kuthiwa kukho money laundering kukho corruption uthi hey ayikho into ebebeyicinga abangayifakanga apho akutsho mna ke guys kukhutsha uSibiya uthi bafake yonke into ebebeyicinga pha bayifaka pha kola phepha bathi hayi ke mhlonitshwa njengoba iphepha lisitsho kuzafuneka senze ke ngoku i-search and seizure so sizawusearcha ke apho kwakho mhlonitshwa but into esiyifunayo kahle zi-gadgets yabo hayi nyani basearcha bazithatha i-gadgets uthi bathathe i-laptop eyi-1 bathathe ifone about 4 or 5 ndava enye i-journalist ikhuza zezakho zonke 4 to 5 ndaqomba nobuthi mbuzo into emuncu yabo hayi fine uthi ke umhlonitshwa eyona nto nixakayo ngayo yonke lento yokuthathwa kwezinto zakhe yoba naye bebhizi egooglisha ukuba epreparishela uMonday because kaloku Monday nguye oyovela pha kwi-ad hoc committee so ushelezama upreparishela uMonday uthi ke ngokuxakiwe ba izinto zakhe xa zithathiwe uzawupreparisha njani phofu uthi laptop ayinanto yabo hayi akho nto bazayifumana kwi-laptop yabo so andiyazi ke ngoku noba ixhala lakhe zezifowuni okanye ithini into yabo kube kusithiwa ke ngoku kukho othe hayi man general ingathi udandathekile emphefumlweni ingathi uhluphe ikhona into ekuhluphayo emphefumlweni wathi hey awuyazi wena uthi not that ndinomsindo but ndixhelekile apha emphefumlweni ndixhelekile uthi bandijikela abantu phambi kwezihlwele kutsho Sibiya utsho bakuthi uthi zandijikela ii-colleagues okungathi ujikelwa zii-wings zakwa-chicken licken esuswini uthi zamjikela ii-colleagues uthi ndothuka ndoma because mna ugqibela kwam umbona ufane Masemula mina naye sasirayithi and kaloku remember ba uSibiya lo ngudeputy kaFani Masemula uthi ugqibela kwam umbona mna naye sasirayithi mose sasihleka yonke into yayirayithi so ndiyayothuka leyo yoba ngoku azothetha into ezinkulu kangaka ngam kwezi TV yabo kube kusithiwa wena general uthini
ke ngoku ngayo yonke lento bayenzayo kwathini wathi yeyi ninani kukho laa mkhwanazi. Wathi kukho laa mkhwanazi, uthi uyambona umkhwanazi uba une-anger and kukho i-vengeance ayifunayo. Uthi uyakwazi umkhwanazi athi ethetha ngomnye umntu, mhlawumbi ethetha ngo-O'Sullivan, aphinde athi but kukhona laa Sibiya. Athi ethetha ngoNkabinde athi but kukhona laa Sibiya. Yaba uthi uyakwazi umkhwanazi abe ethetha ngento engadibenesananga nam andifake. Akutsho mna ke mantasi, kutsho uSibiya. Yho, kutheni ngoku ndisithi nguSibiya Nkosi yam? Kutsho uSigwabha. Yaba? So uthi ke yonke lento yena imhethile. Yonke lento lena, but ke ngoku into endayifumana kwesa statement sakhe, uthi uzaya kwi-ad hoc committee ngoMvulo. Yabo? Uthi yena into angayifuniyo ufuna mama makatreatwe fairly. Yabo? Uthi akazuya phaa kwi-ad hoc committee afike ayo-accuse abantu. Uthi uzaya kwi-ad hoc committee afike ayozithethelela yena against izityholo ezi abekwa zona. So uthi uya for uyozidefenda. So uthi kule nto yenziwe ngumkhwanazi yena ufuna uba yi-bigger person. Utsho uNkabini, kutsho uSibiya, apha kuthi yile nto ndimbiza uSibiya, le nto ndimbhuda, kutsho uSigwabha, utsho apha kuthi. Yani nani uthi uSigwabha into nobana yona eyona nto aqonda uba iza kwenzeka, uyarhanela abanyani uzawubanjwa. But into ayicelayo yena ufuna utritwa fairly, makatritwe as if noko ngumntu onesikhundla esipoliseni, angatritwa nje. Yaba? Uthi angatritwa nje, uthi noba bazambamba bangayenzi laa nto yoba bafike ngo-3 ekuseni ogqiba bamdubule bathi he was reaching for isibham. Kutsho yena into endiyibonayo mna endiye ndayifunda phaa kuye, wamkelile ba likhona ityala nalo. Wamkelile ba likhona ityala nalo ne. But ke ngoku apha kwamkeleni kwakhe, uthi ingaske guys ninganditreat just like a common criminal. Yebo, ngaske ninditreat noko njengomntu ohloniphekileyo, njengesihloni tshwa. Understand? Ndiphike up loo nto ke mna ke kulaa nto ibithethwa nguSibiya, because uyithethile into yobana no, i-search yona was conducted professionally. Zithathiwe ifowuni, ithathiwe i-laptop, bamnikile ne-search warrant, basetshelwa ntoni kwathini izityholo against yena, yonke loo nto leyo. Yava? So ke ngoku uthi yonke loo nto leyo yenzekile, so ucela ke ngokuba atreatwe fairly, even if uyabanjwa angabulawa. Ndiyayiqonda, angabulawa, abanjwe nje. Yabo? Okanye even if uyabanjwa angabe xaxanyiswa abefakwa amatsheyina. Yabo? Abanjwe nje. Niyam-understand uSibiya into ayithethayo guys? Uthetha loo nto kuSibiya ke bantasi. Sikuloo nto ke ngoku.